Jean 1, 12, yenna-k: À tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Tesɛiḍ tazmert i wakken ad tiliḍ d mmi-s d yelli-s n Sidi Ṛebbi. Wagi, à chaque fois, icebḥen ma d-iniɣ ar dagi qqareɣ-t. Sɛiɣ tazmert i wakken ad iliɣ d mmi-s d yelli-s n Sidi Ṛebbi. Mačči n'importe qui, nekkini d mmi-s n Ṛebbi. Mačči win i d-yusan akkagi, yumen ur ẓriɣ s wacu akken i d-mmi-s. Siwa winna i mi tettunefk tezmert-agi s Yasuɛ Lmasiḥ. Sɛiɣ tazmert ad iliɣ d mmi-s d yelli-s n Sidi Ṛebbi. Mbeɛd dagi, ma yamna s wannect-a, mi ara ẓreɣ annect-agi, ad ɛiceɣ, ad imɣureɣ di nniɛma n Sidi Ṛebbi. Ad imɣureɣ di tmusni-ines. Sɛiɣ tazmert, Ṛebbi yefka-yi tazmert i wakken ad iliɣ d mmi-s n Sidi Ṛebbi. C'est-à-dire, anda ruḥeɣ, nekkini d mmi-s n Sidi Ṛebbi, nekkini d yelli-s n Sidi Ṛebbi. Deg uxeddim, je suis pas fonctionnaire, nekkini d mmi-s n Sidi Ṛebbi. Deg uxxam, nekkini d mmi-s n Sidi Ṛebbi. Anda ddiɣ, nekkini d mmi-s n Sidi Ṛebbi. Sɛiɣ tazmert-agi, c'est une puissance. Tagi d la grâce. Tagi d la grâce. D nniɛma. Tettunefk-aɣ-d, nniɛma-agi tettunefk-d i win ara tt-iqeblen, i win i tt-yebɣan. Daymi nezmer akk i wakken ad nimɣur, puisque aql-i d mmi-s n Sidi Ṛebbi, ṣafi zemreɣ ad imɣureɣ. Zemreɣ ad imɣureɣ, anda ad imɣureɣ? Ad imɣureɣ deg uxxam n Sidi Ṛebbi. Axxam n Sidi Ṛebbi nezmer ad nili dagi, di lḥiḍ-agi, mais ad imɣureɣ deg uxxam, di twacult n Sidi Ṛebbi. Xaṭer nekkini d mmi-s.